Härra Kalle Klandorf, täna toimus siin Olipeti spordibaaris tähtede mängu pressikonverents. Ja sel aastal on see toimumas Eesti ja Läti vahel, et see on Eesti korvpalli publikule. Ma arvan, et esmakordne sündmus ja päris tähtis ja toob korvpalli uuesti rohkem pilti. Kuidas te hindate tänast treenerite valikut, et kuidas, mis põhjusel või mis alustel Tallinna Kalevi mängijad sinna valiti? Muidugi see on tähtis sündmus Eesti korvpallile, sest esmakordselt on tähtede mäng rahvusvaheline. Ta muidu on ka meil olnud rahvusvaheline, aga omade mängijate osas. Aga nüüd mängime lausa lätlastega, pistame rinda. Mis puudutab valikuid, siis ma arvan, et see valik on vahva nende meeskondade valik. Kaks minu meeskonna mängijat on sattunud sinna valikusse. Treenerite valiku puhul, noh, muidugi ma oleks tahtnud teha rohkem, et Eesti treenereid oleks olnud seal, et mitte kaks leedulast üks eestlane, vaid vastupidi. Aga midagi teha ei ole nii, see valik on tulnud ja ma arvan, et sellest tuleb vahva üritus ja loomulikult ma loodan ikkagi oma meeskonna peale, Eesti võistkonna peale ja ma loodan, et Eesti võidab selle. Aitäh! Sten Erik Jansson, sa oled ise ka mänginud korvpalli nii Eestis kui võõrsil. Kuidas sa hindad tänast Eesti tiimi, kes siin tähtede mängu jaoks kokku sai? Ma arvan, et huvitav mäng tuleb, ma ei tea, kes sealt vastu tuleb Läti poolt, aga loodame, et hoiame võidu koju. Aitäh! Palun!